מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף מ"ט עמוד א', לאמיר אנהייבן מיט א קורצע הקדמה. מיר האלטן דא ביי די שלש חצירות, די דריי חצירות זענען געווען איינס לעבן צווייטן, יעדע חצר איז געווען אפן צום שכן, אבער עס איז אויך געווען אפן לרשות הרבים, הייסט וויבאלד ס'איז אפן לרשות הרבים, סאו קוק איך אן יעדע חצר ווי ס'איז סעלף סאפישענט ס'הייסט ס'קען אליינס ארויס גיין אריין ארויס גיין ממילא בעצם דארף נישט צוקומען צום חבר, ממילא זיין אייגענע חצר אוודאי קען ער טראגן. יעצט די שאלה איז ער וויל גיין עסן ביים שכן, איז וויאזוי קען ער דאס טון? מוז ער מאכן עירובי חצירות, ס'הייסט ער מוז נעמען יענעמ'ס חצר, זיין קונה אין יענעמ'ס חצר, ממילא קוק איך אן אז די צוויי חצרים זענען געווארן אזוי ווי איין גרויסע חצר, און ממילא קען ער טראגן פון זיין רשות צו זיין רשות נישט קיין שום פראבלעם. יעצט דא אנשטאטס צו מאכן א געהעריגע צו מאכן צוזאמען א עירובי חצירות צוזאמען, וואס האבן זיי געטון איז, די פון די זייטן האבן ביידע געלייגט א עירוב מיט דער וואס וואוינט אינמיטן, איז האט די משנה געזאגט אז דער פון די זייטן קען טאקע אריינטראגן אינמיטן, און דער פון מיטן קען ארויסטראגן אויפן זייטן, אבער די ביידע פון די זייטן, גאנץ לינקס און גאנץ רעכטס, זיי האבן דאך נישט קיין עירוב צוזאמען, און ממילא זיי צוויי קענען נישט עסן צוזאמען. די גמרא האט שוין געקלערט פון דעם פארוואס זיי קענען נישט, לכאורה איז דאך דא עצות פון דעם, דאס איז שוין געווען דף מ"ח עמוד ב', יעצט צום אנהייבן דף מ"ח עמוד ב' די לעצטע פינף שורות, זאגט די גמרא, אמר רב יהודה אמר רב, זו דברי רבי שמעון, דאס וואס אונז האבן יעצט געזאגט, אז דער פון די זייט קען עסן אינעווייניג און דער פון אינעווייניג קען עסן דרויסן, זו דברי רבי שמעון, דאס איז רבי שמעון. זאגט ער אבער, אבל חכמים אומרים, אבער חכמים זאגן, רשות אחת משתמשת לשתי רשויות, אז וואס די צוויי, אז רשות אחת קען serve ן צוויי רשויות, ס'הייסט די מיטלערע קען זיין דער וואס serve ט דער פון ביידע זייטן, ממילא דער פון די זייטן, זיי קענען טאקע עסן אינעווייניג, אבל לא שתי רשויות משמשות לרשות אחת, אבער דו קענסט נישט האבן אז דער מיטלערע זאל האבן צוויי עירובים איינס פון לינקס און איינס פון רעכטס, און ממילא זאגט די גמרא אז חכמים האלטן אז דער פון מיטן ער קען נישט ארויס נעמען זיינע זאכן, ער איז stuck מיט זיינע זאכן און טאר נישט נעמען זיין עסן נישט אויף לינקס נישט אויף רעכטס, ווייל ער בעצם ווערט געשלעפט צו צוויי זייטן, ער האט געמאכט א שותפות מיטן ערשטן, ער האט געמאכט א שותפות מיטן דריטן, ס'הייסט ער האט געמאכט א שותפות מיט דער פון גאנץ לינקס, ער האט געמאכט א שותפות מיט דער פון גאנץ רעכטס, קומט אויס ס'איז א סתירה, און איי יעדער שלעפט אים צו אנדערע זייט, און ממילא זאגן חכמים אז דער פון מיטן איז אויסגעשפילט און ער קען בכלל נישט האבן קיין עירוב און ער דארף בלייבן ביי זיך אינדערהיים. פארציילט די גמרא, כי אמריתה קמיה דשמואל ווען רב יהודה האט דאס איבערגעזאגט פאר שמואל אמר ליה ניין, אף זו דברי רב שמעון, דאס וואס דו האסט יעצט געלערנט בשם שיטת חכמים אז דער פון אינמיטן קען נישט ארויסנעמען זיינע זאכן, דאס בעצם איז שיטת רב שמעון, און ממילא זאגט ער, נישט אזוי ווי אונז האבן ביז יעצט געזאגט אז רב שמעון האלט אז דער פון אינמיטן קען יא נעמען זיין עסן אויף ארויס, ניין, רב שמעון איז דער וואס איז מחמיר און זאגט אז וואס, פון אינמיטן קענסטו נישט ארויסנעמען, און זאגט ער נאך מער וחכמים אומרים שלשתן אסורות, אז נישט נאר אז דער פון אינמיטן קען נישט ארויסנעמען, נאר אפילו דער פון די זייטן זיי קענען אויך נישט ארייננעמען צו אינעווייניג, און ממילא האב איך דא בעצם א מחלוקת צווישן רב מיט שמואל וואס איז געווען די מחלוקת צווישן ר' שמעון מיט חכמים, רב האט געהאלטן אז ר' שמעון בעצם לאזט אריין און ארויסנעמען, הייסט סיי פון די זייט קענסטו ארייננעמען און סיי פון אינמיטן קענסטו ארויסנעמען, מה שאין כן חכמים זענען מער מחמיר און חכמים זאגן אז וואס דו קענסט נישט נאר פון אינמיטן אויף ארויסנעמען, ווייל איך קען נישט האבן שתי רשויות משמשות רשות אחת, מה שאין כן שמואל זאגט ניין מען דארף עס ארויפלייגן איין מדריגה, און ר' שמעון בעצם איז דער וואס האלט אז דו קענסט נישט ארייננעמען פון אינמיטן קען נישט ארויסנעמען, און חכמים גייען נאך ווייטער און זיי זענען נאך מער מחמיר און זאגן אז וואס? אז אפילו די פון מיטן קען נישט ארויסנעמען און אפילו די פון די זייטן זיי קענען אויך נישט אויף ארייננעמען. זאגט די גמרא יעצט ווייטער, זאגט די גמרא תניא כוותיה דרב יהודה אליבא דשמואל, איך וועל דיר ברענגען א ראיה אליבא דרב יהודה, דאס הייסט איך וועל דיר ברענגען א ראיה אזוי ווי אליבא דשמואל, עס איז אזוי ווי רב יהודה געזאגט בשם שמואל, אז רבי שמעון האלט אז דער פון אינמיטן קען נישט ארויסנעמען פון זייטן, און חכמים האלטן נאך מער ווי דאס, אז וואס אז דער פון די זייטן קען אפילו נישט ארייננעמען אינעווייניג. זאגט די גמרא ווייל אונז האבן געלערנט אמר רבי שמעון למה הדבר דומה לשלש חצירות הפתוחות זו לזו, דריי חצירות וואס זענען אפן איינס צום צווייטן, ופתוחות לרשות הרבים, זענען אפן צו רשות הרבים, ממילא בעצם כדי צו קענען טראגן מוזן זיי יעצט מאכן עירובי חצירות. איז עירבו שתיים באמצעים, אויב די פון די זייטן האבן געמאכט א עירוב מיט די וואס וואוינט אינמיטן, זו מביאה מתוך ביתה ואוכלת, דער פון לינקס קען אריינברענגען זיינע זאכן און עסן אינעווייניג אינמיטן, וזו מביאה מתוך ביתה ואוכלת, און דער פון רעכטס קען אריינברענגען זיינע זאכן אינמיטן און עסן, זו מחזרת מותרה לתוך ביתה, דער פון לינקס קען נעמען די איבריגע זאכן ס'הייסט זיי האבן געגעסן זייער צו זיי האבן איבריגע זאכן קען זיך צוריק אהיים נעמען, וזו מחזרת מותרה לתוך ביתה. און דער פון רעכטס קען נעמען זיין איבריגע סחורה און עס צוריק אהיים נעמען. זעהט מען דא אז דווקא דער פון די זייטן דער קען אויף אריין נעמען, אבער צו זאגן אז דער פון מיטן קען ארויס נעמען דער שטייט נישט, און ממילא איז דאס ממש ר' שמעון אליבא דשמואל וואס ער האלט אז טאקע דער פון די זייטן זיי קענען טאקע אריין נעמען, אבער דער פון מיטן דער קען נישט ארויס נעמען. אבל חכמים אומרים, חכמים זאגן שלשתן אסורות ווייטער אזוי ווי שמואל האט געזאגט, אז חכמים זענען נאך מער מחמיר און נישט נאר אז די פון אינמיטן קען נישט ארויסנעמען, נאר אפילו די פון די זייטן, די קענען אויך נישט ארייננעמען ביז אינמיטן. זאגט די גמרא יעצט ואזדא שמואל לטעמיה, שמואל גייט לפי זיין טעם, דאס הייסט אונז האבן געזאגט ביז יעצט אז וואס, פארוואס די סיבה אז שמואל האלט אז דער פון אינמיטן ער קען נישט ארויסנעמען, פארוואס זאג איך דער ר' שמעון, ס'הייסט בשם ר' שמעון, וואס זאגט ער אז דער אינמיטן קען נישט ארויסנעמען, לכאורה מ'האט דאך געמאכט א עירוב צוזאמען, האבן געזאגט פון פריער אז וואס, אז אין שתי רשויות משמשות רשות אחת, ווייל דער אינמיטן האט בעצם א רשות געמאכט א עירוב מיט דער פון לינקס, ער האט געמאכט א עירוב מיט דער פון רעכטס, קומט אויס אז ער האט צוויי צוויי פארטנערס, צוויי זאכן וואס סערווען אים, און ממילא זאג איך אין שתי רשויות אין שתי רשויות משמשות רשות אחת, דו קענסט נישט האבן צוויי וואס זאלן סערווען איינס, דו קענסט האבן דער מיטלערע זאל סערווען דער פון רעכטס און דער פון לינקס, אבער דו קענסט נישט האבן אז דער אינמיטן זאל זיין געצויגן צו צוויי זייטן. זאגט די גמרא יעצט ווי זע איך נאך אזא זאך, די גמרא ברענגט יעצט א ראיה, ואזדא שמואל לטעמיה דאמר שמואל, חצר שבין שתי מבואות. דו האסט א חצר וואס זענען צווישן צוויי מבואות, דאס הייסט לאמיר דא עס אריינברענגען דא, עס האמער אזוי, בעצם איז דא א חצר אינמיטן, עס גייט א מבוי פון לינקס, עס גייט אריין א מבוי פון רעכטס, יעצט פון ביידע זייטן פון די זייטן איז דא הייזער, איז יעצט בעצם די מבוי איז א די גאס אינמיטן, כדי צו קענען טראגן דארטן מוז מען מאכן א שיתוף מבואות, אזוי ווי עס איז דא א שיתוף חצירות, מוז דא א זאך וואס הייסט שיתוף מבואות, מען דארף ווייטער מאכן זיכער אז די מבוי באלאנגט צו יעדער איינעם, אז יעדער איינער האט א חלק אין דעם, איז אזוי פשט איז איך טראג פון מיין חלק, פון מיין רשות אריין ווייטער צו מיין רשות. איז יעצט דא די פראבלעם איז, דער מענטש אינמיטן האט בעצם צוויי אפשענס צו גיין, ער האט א אפשען צו גיין לינקס, און ער האט אפשענס צו גיין רעכטס, איז יעצט די שאלה איז ווי אזוי קען ער זיך עס אויסשטעלן צו מאכן זיכער אז יעדער איינער קען טראגן, זאגט די גמרא דארטן אז ואזדא שמואל לטעמיה, זאגט דאמר שמואל, חצר שבין שני מבואות, אז איך האב א חצר וואס איז צווישן צוויי מבואות, עירבו עם שניהם, אויב האט ער געמאכט א עירוב מיט ביידע, אסורים שניהם. אז דער אינמיטן איז געגאנגען און מאכט א עירוב מיט דער וואס וואוינט פון לינקס און דער וואס וואוינט פון רעכטס, זאג איך אז וואס אז שניהם אסורים, פארוואס? דאס איז אונזערע ראיה ווייל איך זעה אז אין שתי רשויות משמשות רשות אחת, דער מענטש וואס וואוינט אינמיטן האט האט געמאכט יעצט א עירוב אויף צוויי זייטן, עס איז בעיסיקלי ווי וואוינט ער, וואוינט ער דא אדער וואוינט ער דא, ממילא זאג איך אז אין שתי רשויות משמשות רשות אחת, דו קענסט נישט האבן אז צוויי רשויות הייסט די צוויי מבוי פון לינקס און פון רעכטס זאלן סערוון די אינמיטן, און ממילא זאג איך אז ביידע זענען אויסגעשפילט, ווייל איז ער דא אדער איז ער דא, ממילא זאג איך אז די גאנצע זאך העלפט נישט, איז בעצם דאס איז אונזער ראיה צו שמואל, וואס איך זעה אז שמואל גייט לפי זיין טעם אז אין שני רשויות משמשות רשות אחת, ממילא האסטו דא ממש די זעלבע פאל, איז יעצט אז מען רעדט שוין פון דעם, רעדט מען פון נאך פעלער, אז וואס? לא עירבו עם שניהם, נאך א פאל, אז אויב האט ער נישט געמאכט א עירוב מיט ביידע, דעמאלס אוודאי אסורות על שניהן, איז פשט איז דער אינמיטן אסר'ט אויף ביידע, וויבאלד זיי האבן נישט געמאכט קיין שיתוף מבואות, קומט דאך אויס אז קיינער האט נישט קיין גאנצע בעלות אויף דעם וועג אינמיטן, אויב אזוי דאס איז פשוט אז אינמיטן קען איך נישט גיין. יעצט היתה באחת רגילה באחת אינה רגילה, וואס איז געווען אזוי, אויב פון איין זייט פון לינקס איז ער געווען רגיל, ער איז אייביג געגאנגען ווען ער איז ארויסגעגאנגען דער פון מיטן איז ארויסגעגאנגען איז ארויסגעגאנגען דורך לינקע זייט, דער שביל, דער מבוי פון די רעכטע זייט בעצם האט ער קיינמאל נישט גענוצט. זאג איך אז וואס, היתה היתה באחד רגילה באחד אינה רגילה, זה שרגילה בו אסור, די וואס איז רגילה בו דאס איז אסור, הייסט אויפן לינקע זייט איז זיין אסור פארוואס ווייל יעדער איינער ביידע גייען דאך אריין דארטן, דער פון מיטן גייט ארויף יענע וועג, דער וואס וואוינט גאנץ לינקס גייט אויך דארטן אדורך, זיי האבן נישט געמאכט קיין שיתוף מבואות און ממילא אוודאי דארטן איז אסור, אבער וזה שאינו רגיל בו דער פון רעכטע זייט מותר, ער וועט זיין מותר, פארוואס? ווייל דער פון רשות הר, דער וואס וואוינט אינמיטן, קוק איך אן, ער גייט דאך אייביג אויפן לינקע זייט, און מילא בעצם דער מבוי פון די רעכטע זייט באלאנגט נאר צו דער וואס וואוינט אויפן רעכטע זייט, און מילא האבן זיי נישט קיין פראבלעם, איז נישט קיין זאך וואס איז געטיילט צווישן אפאר שכנים, און מילא קען מען דארטן אדורך גיין, מילא דארטן איז מותר. נאך א המצאה, אמר רבה בר רב הונא, עירבה עם שאינה רגילה בו, וואס איז אויב האט ער געמאכט, דער מיטלער איז געגאנגען און געמאכט א עירוב מיט דער פון די רעכטע זייט וואס ער איז בעצם נישט רגיל מיט אים, איז זאג איך אז וואס, הטיר הרגילה לעצמו, איז דער קומט אויס אז ס'הייסט דער פון רעכטס אוודאי זיי האבן געמאכט א עירוב צוזאמען, און ממילא דארטן זאגט ער איך גיי דארטן אדורך, דעמאלטס וויבאלד ער האט געלייגט די עירוב אויפן רעכטע זייט ווייזט ער דאס די שבת גיי איך גיין אויפן רעכטע זייט ממילא קומט אויס אז דארט די רעכטע זייט איז מותר אבער אויך די לינקע זייט איז געווארן מותר הטיר הרגילה לעצמו ווייל מיט דעם וואס די מיטלער האט זיך אוועק גענומען און געזאגט. דעם שבת גיי איך גיין מיט די אינו רגיל, הא ראיה האט דאך געמאכט זיין עירוב מיט די פון אינו רגיל, און ממילא קומט אויס אז הותר הרגיל לעצמו און ממילא פון לינקס קען איך יעצט גיין, און איך קוק אן כאילו ס'איז א צוגעמאכטע שביל, כאילו די מבוי האט גארנישט צו טון מיט די וואס וואוינט אינמיטן, און ממילא קומט אויס אז ביידע קען איך אדורך גיין. זאגט די גמרא ווייטער, ואמר רבה בר רב הונא אמר שמואל, נאך א פאל, אם עירבה רגיל לעצמו, וואס איז טאמער דער פון מיטן האט נישט געמאכט קיין עירוב נישט פון לינקס און נישט פון רעכטס, נאר וואס, דער וואס איז רגיל, דאס הייסט דער פון לינקס האט געמאכט א עירוב מיט דער וואס וואוינט אינמיטן, וזה שאינו רגיל בו, וזה שאינה רגילה בו, אויף די אנדערע זייט דער פון רעכטס לא עירב האט נישט געמאכט קיין עירוב, והוא עצמו לא עירבה, און דער אליינס און דער אינמיטן האט אויך נישט געמאכט קיין עירוב, דאס הייסט אזוי, אונז האבן דא בעצם פיר מענטשן וואס וואלטן געקענט מאכן א עירוב, איך האב דער פון גאנץ פון לינקס, איך האב דער פון מיטן קען מאכן מיט לינקס, איך האב דער פון די מיטן וואס קען מאכן עירוב מיט רעכטס, און איך האב דער וואס מאכט פון דער וואס וואוינט גאנץ רעכטס. איז יעצט זאג איך אזוי, קיינער האט נישט געמאכט קיין עירוב, נאר דער וואס וואוינט גאנץ לינקס האט געמאכט א עירוב אויף מיט צוזאמען מיט דער וואס וואוינט אינמיטן. איז זאגט די גמרא אז וואס? בעצם קומט דאך אויס אז זאגט די גמרא אזוי, דוחין אותו אצל שאינה רגילה בו, קוק איך אן וויבאלד דער פון לינקס האט געמאכט א עירוב דארטן אויף ארויסצוגיין, און ממילא בעצם פון זיין זייט קען ער דאך ארויסגיין, נאר וואס ער האט א פראבלעם ער האט א שכן אינמיטן וואס האט נישט געמאכט קיין עירוב, וואס האט נישט געמאכט קיין עירוב נישט אויף לינקס און נישט אויף רעכטס, ממילא דער שכן אינמיטן ווייס איך נישט ווי איך וויל גיין, יעצט זאג איך, כאטשיג וואס בעצם איז ער רגילה, און אויפן אנדערע זייט, עס הייסט כאטשיג וואס נארמאל בעצם גייט ער אייביג אדורך דא, אבער וויבאלד דער פון לינקס האט פרובירט צו מאכן א עירוב, און בעצם דער פון אינמיטן שטערט אים, זאג איך אז וואס, דוחין אותו אצל שאינה רגילה בו, נעם איך דער פון אינמיטן, און אנשטאט זאגן אז וויבאלד דו ביסט אייביג רגיל שטערסטו, זאג איך ניין, דיך קוק איך דעם שבת איך שטופ דיך אריבער, דיך שטופט אריבער אויפן רעכטע זייט, דו העסט ארויסגיין דעם שבת, קוק איך אן כאילו דו גייסט ארויס אויפן רעכטע זייט. און ממילא קומט אויס, פאר דעם מענטש וואס וואוינט אויף לינקס, איז נישטא קיין שכן וואס שטערט, איך קוק כאילו, קוק עס אן כאילו עס איז א צוגעמאכטע זאך, און ממילא האב איך נישט די אז איינער זאל שטערן דער פון לינקס, און ממילא קען איך אדורך גיין טאקע אויפן לינקע זייט. זאגט די גמרא כגון זה כופין אותו על מידת סדום, אויף אזא פאל, וויבאלד דער מיטלערע פשוט שטערט, און ער האט דאך גארנישט צו דערלייגן אז ער גייט אויפן אנדערע זייט, זאג איך אז וואס איך שטופ אים אפ, און כופין אותו על מידת סדום, ווייל ס'איז ממש זה נהנה וזה לא חסר, וואס שטערט דיך אז איך שיק דיך איבער דעם שבת אויפן רעכטע זייט, מילא ווייל ס'שטערט קיינעם נישט, זאג איך אז וואס, אז דער פון די רעכטע זייט, דער פון אינמיטן קוק איך אן אז דעם שבת כאילו גייט אויפן רעכטע זייט, און ממילא זאג איך אז וואס, אז דער פון גאנץ לינקס אז ער מעג קענען טראגן דארטן. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב יהודה אמר שמואל, יעצט מיר אנהייבן א נייע זאך וואס האט בעצם בכלל נישט קיין שייכות צו פריער, זאגט די גמרא אמר רב יהודה אמר שמואל, המקפיד על עירובו, א מענטש וואס איז מקפיד אויף זיין עירוב, ס'הייסט ער זאגט בעצם ער טראכט צו זיך איך וויל נישט אז איינער זאל עסן פון מיין עירוב, ס'הייסט זיי האבן צוזאמגעלייגט עירובי חצירות, זיי האבן אלעס געלייגט אין איין חפץ אין איין באול וואס מ'האט עס נאר אריינגעלייגט, און ער איז מקפיד אז איך וויל נישט יענער זאל עסן פון מיין עירוב, איך וויל עס האבן פאר מיך. זאגט די גמרא, זאגט שמואל, רב יהודה אמר שמואל, אין עירובו עירוב דאס הייסט נישט קיין עירוב, פארוואס? מה שמו, עירוב שמו, די גאנצע זאך הייסט דאך עירוב, וואס מיינט עירוב? עירוב מיינט געמישט, דאס הייסט ס'איז איין גרויסע זאך, און ממילא ווען דו קומסט און זאגסט, דו זאגסט אדער דו טראכסט איך וויל נישט דו זאלסט עסן דערפון, איך די עירוב וויל איך האבן פאר מיך, זאגט שמואל אז וואס, דאס הייסט נישט קיין עירוב. רבי חנינא אמר, רבי חנינא זאגט ניין, עירובו עירוב ווייל דאס הייסט יא א גוטן עירוב, אלא שנקרא, אלא שנקרא מאנשי ורדינא, ווערט אנגערופן ווי אנשי ורדינא, איז געווען א מענטש, קארגע מענטשן זענען געווען, און ממילא זאגט וואס שטערט דיך די ביסל ברויט האסטו געגעבן פאר א צווייטן, לאזטו יענעם אויך עסן, ממילא, ער זאגט בעצם דו שטערסט נישט צו מאכן דעם עירוב, דאס וואס דו טראכסט אזוי מאכט נישט קאליע דעם עירוב, נאר דו ווערסט אנגערופן אנשי ורדינא, אזוי ווי די קארגע מענטשן, דארט האט מען אויך געטון אזוי די עירוב, יעדער האט געטראכט ביי זיך, קיינער נישט יעדער געווען א קמצן האט נישט געוואלט געבן פארן צווייטן. אמר רב יהודה אמר שמואל נאך א הלכה החולק את עירובו, זאגט רב יהודה אמר שמואל אז טאמער איינער איז זיך מחלק זיין עירוב ס'הייסט יעדער איינער לייגט עס אריין לאמיר זאגן אין איין מקום און יענער לייגט עס אריין אין א צווייטע באול ס'הייסט נישט אין א פלאץ נאר מ'רעדט פון א כלי איינער לייגט יעדער לייגט עס אריין אין איין כלי ער לייגט עס אריין אין א צווייטע כלי אינו עירוב הייסט עס נישט קיין עירוב פרעגט די גמרא כמאן כבית שמאי, וואס דו זאגסט מיר יעצט נאכאמאל עפעס א זאך וואס גייט לפי בית שמאי, אזוי האבן מיר שוין פריער געהאט די קשיא, דתניא, חמשה שגבו את עירובם ונתנוהו בשני כלים, די פינף שכנים וואס האבן געמאכט צוזאמען א עירוב און האבן עס אריינגעלייגט אין איין כלים, בית שמאי אומרים אין זה עירוב, דאס הייסט נישט קיין עירוב, ובית הלל אומרים הרי זה עירוב, און בית הלל האלטן ס'איז דאך יא א עירוב, און ממילא פרעגט אויף שמואל, דיין מימרא גייט דאך נאר לפי בית שמאי, לפי בית הלל איז דאך נישט קיין שום פראבלעם צו צוזאמלייגן די עירוב אבער נישט אריינלייגן אין די זעלבע כלי. זאגט די גמרא ניין, אפילו תימא בית הלל באמת ניין קען עס זיין אפילו בית הלל, עד כאן לא קאמרי בית הלל התם, ווען האט בית הלל געזאגט אז דו קענסט עס אריינלייגן אין צוויי פארשידענע כלים, אלא דמליין למנה ואייתי, אז וואס, דו האסט אריינגעלייגט אין א כלי, די כלי איז פשוט געווארן איבערפול פון א יעדעמ'ס עירוב אלע זאכן וואס מ'האט אריינגעלייגט, ס'נישט געווען קיין פלאץ, און ממילא האסטו אריינגעלייגט אין א צווייטע כלי, אויף אזא פאל זאגט בית הלל טאקע דאס איז נישט קיין פראבלעם, אבל היכא דפלגיה ומיפלג, אבער טאמער דו צעטיילסט דיין עירוב, ס'הייסט דו זאגסט, יעדער לייגט דא און דו זאגסט ניין ס'איז דא פלאץ דארט, און דו זאגסט ניין איך וויל נישט לייגן איך וויל עס לייגן אויף א צווייטע פלאץ, דעמאלס לא, דעמאלס זאג איך אפילו בית הלל מסכים אז ס'הייסט נישט קיין גוטע עירוב, ממילא זאגט שמואל, דאס איז מיין הלכה, אז טאמער די מענטשן נעמען א עירוב און יעדער לייגט עס אריין אין איין כלי און דו לייגסט אריין א צווייטע כלי, הייסט עס נישט קיין גוטן עירוב, און ווייטער ווייל א עירוב מוז זיין א זאך וואס איז מערב, ס'איז אויסגעמישט צוזאמען, אז דו נעמסט דיין עירוב און לייגסט עס אויף א צווייטע פלאץ ווי יעדער איינער לייגט עס, זאגט שמואל אז דאס טויגט נישט. פרעגט די גמרא ותרתי למה לי, פארוואס דארף מיר שמואל זאגן צוויי הלכות, דאס הייסט מ'האט געזאגט די צוויי הלכות וואס ביידע האבן געהאט די זעלבע טעם. די ערשטע טעם איז געווען, די ערשטע זאך איז געווען ער איז מקפיד געווען, ער האט געזאגט אז איך בין מקפיד אויף מיין עירוב איך וויל עס עסן, איך וויל נישט א צווייטער זאל האבן דערפון, און די צווייטע איז געווען אז ער האט מחלק געווען, אז ער האט חולק געווען זיין עירוב האט ער געלייגט אויף א צווייטן פלאץ ווי די אנדערע האבן עס געלייגט. פרעגט די גמרא ותרתי למה לי, וואס דארף מיר שמואל זאגן צוויי מאל צוויי הלכות וואס ביידע האבן די זעלבע טעם, אז וואס אז א עירוב איז סופאוזד טו בי עס מוז זיין א זאך צו טיילן, א זאך וואס מ'איז זיך מערב צוזאמען. זאגט די גמרא צריכא איך דארף האבן ביידע, דאי אשמעינן התם, אויב דו וועסט מיר נאר זאגן די פאל אז ער איז מקפיד אויף זיין עירוב זאג איך אז וואס משום דקפיד, ווייל ער איז פשוט מקפיד און זאגט איך וויל נישט יענער זאל עס עסן, אבער אזוי פארשטיי איך דווקא דארטן אז וואס זאג איך טאקע די הלכה אז עס איז נישט אזוי. אבל הכא אבער דא ווען ער טיילט אפ זיין עירוב און ער זאגט ער לייגט זיין עירוב אין א צווייטע כלי, אימא לא, וואלט איך געמיינט אפשר דאס הייסט נאך אלץ א ווייטער גוטע עירוב, קא משמע לן שמואל ניין, אז דו לייגסט אריין אין א צווייטע כלי דיין עירוב הייסט נישט קיין גוטן עירוב. ואי אשמעינן הכא, אויב וועסט מיר נאר זאגן די פאל פון אז ער איז מחלק זיין עירוב אז ער לייגט עס אריין אין א צווייטע כלי, הכא משום דפלגיה ומיפלג, וואס איז דאך קלאר, ער נעמט זיין עירוב און לייגט עס אריין אין א צווייטע כלי ווייסט ער איך וויל נישט האבן קיין שייכות צו דעם, איז אפשר דווקא אזא פאל זאגט שמואל עס הייסט נישט קיין עירוב, אבל התם אבער דארטן ווען ער איז פשוט מקפיד ער טראכט אין הארץ איך וויל נישט יענער זאל עס עסן, אפשר וואלט איך געמיינט אז וואס דאס הייסט יא א גוטן עירוב, אימא לא, צריכא וועגן דעם דארף איך האבן סיי די פאל אז א מענטש איז מקפיד און ער זאגט איך וויל נישט אז מיין עירוב יענער זאל עס עסן, אויך די פאל אז וואס אז טאמער צוטיילט זיין עירוב אז אין די ביידע פעלער זאגט שמואל אז די הלכה איז אז אין עירובו עירוב דאס הייסט נישט קיין עירוב, ווייל א עירוב איז דא געמאכט צו מייחד זיין אזוי ווי די ווארט עירוב, ס'מוז זיין צוזאמגעמישטע זאכן מילא די מינוט וואס דו טוסט א זאך פארקערט זאג איך אז ס'נישט קיין גוטן עירוב און די גאנצע זאך איז בטל. זאגט די גמרא ווייטער אמר ליה רב אבא לרב יהודה בבי מצרתא, האט רב אבא בר יהודה געזאגט צו רב יהודה בבי מצרתא דבי רב זכאי אין די וויין פרעס פון רב זכאי, ס'הייסט די גמרא ברענגט אויף אנדערע פלעצער אויכעט, מימרות וואס מ'האט געזאגט אויף א סערטען פלאץ, זאגן די ראשונים פארוואס פארוואס דערמאנט ער ווי ער האט געזאגט דער מימרא, איך קען זאגן אז ער האט מסתם געזאגט דער מימרא, וואס דארף מען זאגן ווי ער האט עס אים געזאגט, נאר צו ווייזן אז אפילו ווען זיי זענען געווען אין פעקטאריס ווי זיי זענען נאר געווען, דא געווען א וויין פרעס א פלאץ וואו מ'מאכט וויין, נאך אלץ האבן זיי גערעדט פון תורה, זיי זענען געלעגן אין תורה, זיי האבן געשמועסט פון תורה, דאס איז געווען די גאנצע זייער גאנצע לעבן, דאס וויל די גמרא ארויסברענגען פון דא. האט ער געפרעגט אזוי, ומי אמר שמואל החולק את עירובו אינו עירוב? דו האסט מיר יעצט געזאגט אז שמואל זאגט אז איינער וואס צוטיילט זיין עירוב און ער לייגט עס אריין אין א צווייטע פלאץ הייסט נישט קיין עירוב. זאגט ער ומי אמר שמואל החולק את עירובו אינו עירוב? האט נישט שמואל טאקע געזאגט אז איינער וואס צוטיילט זיין עירוב הייסט נישט קיין עירוב? והאמר. והאמר שמואל, שמואל האט דאך געזאגט, בית שמניחין בו עירוב, די הויז וואס מען לייגט אריין דעם עירוב, ס'הייסט לאמיר זאגן מען האט פינף שכנים, יעדער קומט צו איין דירה און מען לייגט אריין דארטן דעם עירוב, האט שמואל געזאגט אז וואס, אז בית שמניחין בו עירוב אינו צריך ליתן את הפת, דארף דער באלעבאס, דער וואס וואוינט דארטן, דער באלעבאס פון די דירה נומער איינס לאמיר זאגן וואס יעדער איינער קומט און לייגן זיין עירוב דארטן, ער דארף נישט אריינלייגן די פת, מאי טעמא, האט די גמרא פארשטאנען פארוואס דען, משום לאו משום דאמר כיוון דמנח בסלא כמאן דמנח הכא דמי, אז דער שכן קען זאגן וואס א חילוק איך לייג עס אריין אין דעם סל, איך לייג עס אריין אין די, ס'ליגט דא אין שטוב, און ממילא זאג איך אז עס איז ווי איין זאך, זעסטו דאך קלאר אז שמואל האט געהאלטן אז דער באלעבאס בעצם דער וואס וואוינט דארטן ער מוז נישט אריינלייגן זיין זיין ברויט אינעם זעלבן סל, זע איך דאך פון דא קלאר אז שמואל האט געהאלטן ס'מוז נישט זיין די זעלבע כלי, מילא פרעגט ער אים וואס זאגסטו מיר אז וואס? שמואל האט געזאגט אז טאמער צוטיילט ער זיין עירוב און לייגט עס אריין א צווייטע כלי הייסט עס נישט קיין הייסט עס נישט קיין עירוב ווייל ס'פעלט אין די עירוב, דא זעה איך דאך קלאר אז ער האט געזאגט אז אינו צריך ליתן את הפת, און איך האב פארשטאנען פארוואס דארף ער נישט געבן די פת ווייל וואס א חילוק ס'ליגט אין די זעלבע דירה ס'ליגט אין די זעלבע פלאץ הייסט עס שוין א עירוב, און מילא א צווייטע כלי איז דאך אוודאי נישט קיין פראבלעם. הכא נמי כיוון דמנח בסלא כמאן דמנח זאגט ער הכא דמי. זאגט ער, דא זעט דאך אויס אז ווען איך לייג עס אריין א צווייטע כלי איז דאך פונקט אזוי גוט, עס איז אזוי ווי מילא וואס מיר א חילוק ווען די מענטשן וואס קומען צוזאמען אין איין הויז זאג איך אז וואס אז זיי מוזן נישט אריינלייגן די באלעבאס מוז נישט אריינלייגן זיין עירוב אינעם זעלבן כלי איז דא די זעלבע זאך. אמר ליה האט אים געזאגט, ניין, אף על פי שאין פת, שמואל האט נישט געזאגט דארטן אז ער קען עס אריין לייגן אין א צווייטע כלי, ניין, דארטן רעדט זיך אז וואס, שמואל זאגט א גרעסערע חידוש, שמואל זאגט א חידוש, אז דער מענטש וואס מען לייגט אריין דעם עירוב אין זיין שטוב, אין, אז וואס, אז ער מוז נישט אריינלייגן פת אינגאנצן נישט, אמר ליה התם אף על פי שאין פת, דער מענטש, שמואל'ס חידוש איז אז דער מענטש פון די דירה נומער איינס וואס יעדער קומט צו אים לייגן די עירוב, ער מוז בכלל נישט לייגן פת, פארוואס? ווייל מאי טעמא דכולהו הכי דיירי, די גאנצע עירוב טוט דאך זאגט טוט דאך אויף אז יעדער איינער זאגט אונז וואוינען דא צוזאמען, אונז וואוינען דא, ממילא קום איך מיט מיין ברויט, איך לייג אריין מיין ברויט אין דיין דירה צו ווייזן אז דא וואוין איך, אבער זאגט שמואל דער מענטש וואס וואוינט דארטן, ער דארף מוז דאך נישט ווייזן אז ער וואוינט דארטן, און ממילא אויף אזא דין זאגט שמואל אז אין צריך ליתן את הפת, נישט שמואל זאגט אז מען דארף נישט אריינלייגן די זעלבע כלי. אוודאי ווען שכנים קומען, מוז איך מאכן זיכער אז אלע שכנים לייגן אריין דעם זעלבן כלי, ווייל די מינוט דו לייגסט א אנדערע כלי ווייזט אז איך וויל נישט האבן קיין שייכות, מילא פעלט עס אין עירוב. נאר שמואל'ס חידוש איז אויף א צווייטע זאך אינגאנצן, אז דער מענטש וואס מען לייגט ביי אים די אלע כלים, די כלים מיט אלע עירובין אינעווייניג, דער מענטש אליין מוז נישט לייגן קיין עירוב, פארוואס? ווייל די גאנצע עירוב סימבאליזירט דאך נאר אז וואס? אז אונז וואוינען דא, איז דער מענטש, ער וואוינט דאך טאקע דא, און ממילא אזא מענטש מוז נישט האבן בכלל קיין עירוב, אבער נישט צו זאגן אז שמואל זאגט אז מען קען עס לייגן אין א צווייטע כלי, ניין דאס אוודאי נישט, אז דו לייגסט די עירוב און שכנים לייגן צוזאמען מוז עס אלעס אריינגיין אינעם זעלבן עירוב, אין די זעלבן כלי, נאר דאס וואס ער זאגט דא מיינט צו זאגן אז דער מענטש וואס מען לייגט אריין ביי אים דעם עירוב, דער מענטש מוז בכלל נישט מאכן קיין עירוב פארוואס ווייל ער די גאנצע זאך איז נאר צו ווייזן אז דו וואוינסט דא, און ער אוודאי וואוינט דא ווייל דאס איז דאך זיין מקום דירה, מילא וואס פאר א גרעסערע עירוב האסטו ווי דאס, אבער אוודאי ווען עס קומט צו עירובין מוז יעדער איינער מאכן זיכער אז די גאנצע עירוב ליגט אין איין כלי.